Helo bawb a chroeso cynnes I chi i'r Seremoni ar-lein I ddathlu llwyddiant dysgwyr a thiwtoriaid Cymraeg yng Ngheredigion Powys Sir Gâr. Diolch I chi am ymuno â ni. Sio Meredydd ydw I pennaeth dysgu Cymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dyn ni wedi cael blwyddyn eithriadol ers cychwyn pandemig Covid-19. Ond y newyddion gwych ydy fod dysgu Cymraeg wedi cario ymlaen yn y rhanbarth hwn a ledled Cymru. Diolch I chi am aros efo ni wrth I ni symud o'r dosbarth I ddysgu ar Zoom a hefyd I weithio o adre. A heddiw, dyn ni am ddathlu llwyddiant a chyfraniad dysgwyr a thiwtoriaid a chynnig rhai gwobre arbennig. Yn Ionawr 2020, cyn y cyfnod Covid, mi wnaeth 15 o'n dysgwyr ni sefyll arholiad mynediad cyfac, sef yr arholiad ar ôl dros 100 awr o ddysgu, dros 1 neu 2 flynedd. A dwi am enwi pob un. Jenny Fell, Llanrhiad yr Mochnant, a Gareth Evans yr Ymwythig, a Catherine Blower, Llanfer Cereinion, yn dysgu gyda Diane yr El. Eileen Young, y Trallwng, yn dysgu gyda Geleri Jones. Alison Jones, Llanidloes, Patricia Hughes a Ruth Millington o Drenewydd, a Trudy Lemaitre o Gaer Sws, I gyd yn cael ei dysgu gan Debbie Gilbert. Tracy Webster ac Alexandra Williams, ddwy o Gaerfyrddin, ac yn dysgu gyda Gwyn Nicholas. Joseph Ironside o Aberystwyth, un o ddysgwyr Rob Derry. Lara Kip hefyd o Aberystwyth yn cael ei dysgu gan Anwr Ysga. Arif Sad o Lanabydder a Fiona Drury o Lambed, dysgwyr gyda Rhiannon Taylor. A Suzanne Adeline Arnold, Cribin, oedd yn dysgu gyda Catrin Lloyd. Llongyfarchion mawr I chi I gyd, a phob dymuniad da I chi, wrth I chi barhau I ddysgu a defnyddio'r Gymraeg. A diolch yn fawr iawn hefyd i'r tiwtoried oedd yn eich cefnogi chi. Roeddwn ni wedi cynllunio I gynnal eisteddfod y dysgwyr ym mis Mawrth 2020 yn Aberystwyth, ond wrth gwrs, roedd rhaid I ni ganslo'r eisteddfod ar gychwyn y cyfnod clo cyntaf. Erbyn hynny, roedd dysgwyr wedi cyflwyno gwaith ysgrifenedig, felly fe wnaethon ni anfon y gwaith hwnnw a'r gwaith celf at y beirniaid a chael enillwyr. Felly llongyfarchion i'r holl enillwyr hynny. Fe wnaethon ni gyhoeddi'r canlyniadau I gyd ar yn tudalen Facebook ym mis Ebrill. Ond yma, hoffwn ni gyflwyno'r enillwyr I chi eto, y prif enillwyr, sef enillydd y tlwsrhyddiaeth Jo Gingel o Fallwyd yng Ngogledd Powys am ysgrifennu darn y ryddiaeth hyd ar 500 gair ar y testun cyfle. Genillydd cader Eisteddfod y Dysgwyr oedd Lynn Blanchfield o Aberystwyth am gyfansoddi cerdd ar destun y gors. Llongyfarchiadau'r ddwy ohonoch chi a daliwch ati I gyfansoddi. A dyn ni'n edrych ymlaen at gynnal eisteddfod y dysgwyr eto ar ôl y cyfnod clo. Nawr hoffwn I gyflwyno Elin Williams yn cydlynydd hyfforddiant ansawdd a chwricwlwm mwyn llongyfarch y tiwtoriaid sydd wedi ennill cymhwyster dysgu Cymraeg. Mae'n bleser mawr gen I longyfarch 4 o'n tiwtoriaid sydd wedi llwyddo I ennill cymhwyster I diwtoriaid dysgu Cymraeg, sef dechrau dysgu. Nia Jones, sy'n diwtor o ardal Aberystwyth, Delys Jones, hithau hefyd o ardal Aberystwyth, Carina Wyn Davies, sy'n diwtor yng Ngogledd Powys, a Gwennan Davies, hefyd o Ogledd Powys, yn gweithio'n brwd dros y flwyddyn diwetha I gwblhau'r cymhwyster hwn. Nod y cymhwyster dechrau dysgu yw meithrin y sgiliau sydd eu hangen ar diwtor newydd wrth ddechrau dysgu Cymraeg i oedolion. Maent wedi derbyn arweiniad ymarferol I diwtoriaid ddatblygu sgiliau dysgu effeithiol ac I ddeall egwyddorion dysgu iaith.
Maent wedi rhoi'r sgiliau a'r wybodaeth ar waith wrth ymarfer dysgu ac aseswyd eu cyflawniad drwy arsylwi, adfyfyrio a drwy gwblhau aseiniadau. Mae'r cymwyster yma yn sicrhau bod gennym weithlu o diwtoriaid cymwys a proffesiynol sydd yn rhoi o'i gorau i sicrhau llwyddiant ein dysgwyr yn y pen draw. Felly, unwaith eto, llongyfarchiadau mawr. Nawr, dyn ni am roi cydnabyddiaeth arbennig i fenyw sydd wedi gwneud cyfraniad arbennig fel tiwtor dysgu Cymraeg, sef Philippa Gibson. Bu Philip yn diwtor Cymraeg yn ardal Aberteifi am flynyddoedd cyn iddi ymddeol yn haf 20. Bu'n dysgu cannoedd os nad miloedd o bobl i siarad Cymraeg. Doedd y dysgu ddim yn gorffen yn yr ystafell ddosbarth. Mi wnaeth hi danio brydfrydedd llawer o ddysgwyr drwy brofiadau cymdeithasol a diwylliannol yn y Gymraeg. Bu Philippa hefyd yn rhedeg cynllun pontio llwyddiannus yn Aberteifi gan ddod â dwsinau o ddysgwyr a siaradwyr Cymraeg at ei gilydd i ymarfer siarad. Mi gafodd hi gydnabyddiaeth arbennig a ddechrau 20 drwy ennill gwobr tiwtor Cymraeg y flwyddyn yn y gwobrau ysbrydoli i diwtoriaid oedolion. Diolch i ti, Philippa, am gyfraniad mor werthfawr ac ymddeoliad hapus i ti. Diolch o galon hefyd i diwtoriaid eraill a ymddeolodd llynedd ar ôl blynyddoedd o wasanaeth a chyfraniad werthfawr iawn. David Headley-Williams a Moira Davies o Powys, a Margaret Hughes o Sir Gâr. Yma i longyfarch Philippa, mae Dr Rodri Llwyd Morgan, cyfarwyddwr Gymraeg a chysylltiadau allanol ym Mhrifysgol Aberystwyth. Diolch, Siôn. A hoffwn i ddweud nawr pa mor falch i ni o weld Siôn wedi cael adferiad llwyr ac yn ôl yn y gwaith gyda'i frwdfrydedd arferol. Wel, Philippa, mae Siôn wedi dweud ychydig am eich cyfraniad eisoes. Dros y blynyddoedd, mae cyfraniad personol Philippa wedi gwneud gwahaniaeth sylweddol i fywiogrwydd y Gymraeg yn Aberteifi a'r Cylch, ardal sy'n agos iawn at fy nghalon i. Felly diolch, Philippa. Mae Philippa yn un sy'n enyn parch gan bawb ac yn trin pawb gyda pharch. Mae'n groesawgar ac yn gynhwysol i ffordd. Mae'n angerddol, nid yn unig dros y Gymraeg, ond dros yr ymgylchedd a mynd i'r afel a newid hinsawdd hefyd. Ond o ran cefnogi a hybu miloedd, miloedd i ddysgu Cymraeg dros y blynyddoedd, mae sawl un o ddysgwyr Philippa wedi ennill gwobrau yn yr Eisteddfod Genedlaethol, ac mae 2 wedi cyrraedd rownderfynol dysgwr y flwyddyn. Ac o grybwyll yr Eisteddfod, dylwn nodi fod Philippa hefyd yn aelod o dîm talwr yn y beirdd Tan y Groes. Mae'n fraint cael rhoi cydnabyddiaeth i chi, Philippa, am eich cyfraniad mawr. Diolch yn fawr a dymuniadau gorau i'r dyfodol. A nawr at y wobr ar gyfer dysgwr Cymraeg gwaith y flwyddyn yng Ngheredigion Powys Sir Gâr, sef gwobr i ddathlu ymdrech a chynnydd gweithiwr sy'n dysgu Cymraeg yn y gwaith. Yr enillydd eleni yw Alice Farnworth, sy'n gweithio i'r adran gwasanaethau gwybodaeth ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mae Alice bellach yn dilyn cwrs uwch gyda'i thiwtor Olwen Morris. Mae'r cwrs hwn yn rhan o raglen Cymraeg gwaith y Brifysgol, sy'n cael ei chefnogi gan y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae dros 100 o staff Prifysgol Aberystwyth yn dysgu Cymraeg ar hyn o bryd. Ac yn ei gwaith fel cynnyrthwydd desg gymorth Tygau yn Llyfrgell Huw Owen, mae Alice yn rhoi cefnogaeth gyda phroblemau technegol i staff, myfyrwyr ac ymwelwyr, ac mae hi'n credu bod hi'n bwysig iawn i helpu cwsmeriaid yn ddwyieithog. Mae hi'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd yn ei gwaith, a nawr mae hi'n hyderus i drafod pethau syml ar y ffôn ac wyneb yn Gymraeg, a hefyd sgrifennu e-byst yn Gymraeg.
Mae pobl wedi bod yn garedig a chefnogol iawn iddi, ac mae chydweithiwr Mair Dicker yn fentor Cymraeg cefnogol iawn iddi. O Lerpwl mae Alice yn wreiddiol, ond mae thad o Gymru, ac mae o hefyd yn dysgu Cymraeg, yn fwy rhugl na hi yn ôl Alice. Mae hi wrth ei bodd yn byw yng Nghymru, ac mae'n dweud mai dysgu Cymraeg yw'r ffordd orau i ddathlu i chartref newydd. Llongyfarchion i ti Alice, a dymuniadau gorau ti ar y daith i ddod yn siaradwr Cymraeg rhugl. Dyn ni'n dyfarnu gwobr cyflogwr Cymraeg y flwyddyn yng Ngheredigion Powys Sir Gâr i ddathlu ymdrech a chynnydd staff sydd yn dysgu Cymraeg. Mae'r cyflogwr buddigol yn cael cwrs am ddim ar gyfer y gweithle, ac enillydd gwobr Cymraeg, cyflogwr Cymraeg y flwyddyn eleni yw Cyngor Sir Gâr, llongyfarchion i chi. Mae 19 o staff y cyngor yn dilyn cyrsiau Cymraeg eleni gyda Phrifysgol Aberystwyth. Mae'r cyngor yn talu ffï'r cwrs ac hefyd yn rhoi amser iddyn nhw ddysgu yn ystod oriau gwaith neu gael oriau flexi. Mae'r cyngor yn creu awyrgylch gefnogol iawn i siaradwyr Cymraeg a dysgwyr drwy bentoriaid Cymraeg, pencampwyr y Cymraeg a sesiynau siarad anffurfiol. Lorina Alvarez yw un o staff sydd yn dysgu ar lefel mynediad, ac mae hi'n defnyddio chydig o Gymraeg yn ei gwaith bob dydd. Mae'n dweud fod pobl yn y gymuned a chydweithwyr yn croesawu i ymdrechion i siarad Cymraeg. Dyma Sue Evans yn cydlynydd Cymraeg yn y gweithle i longyfarch y cynghorydd Peter Hughes Griffiths o Gyngor Sir Gâr. Croeso Peter a llongyfarchiadau i chi yng Nghyngor Sir Gâr am ennill gwobr cyflogwr Cymraeg y flwyddyn, dysgu Cymraeg, Powys, Ceredigion a Sir Gâr. Mae nifer helaeth o staff y cyngor wedi dysgu Cymraeg ar hyd y blynyddoedd. Pa mor bwysig yw hi i chi fel cyflogwyr i hyrwyddo'r defnydd o Gymraeg yn eich gweithle? Wel, mae'n bolisi gan y cyngor sir i gynnig ein gwasanaethau yn y Gymraeg, wrth gwrs, a dyna pam i ni yn annog ac yn helpu, os gael ddweud, ym mhob ffordd, yn staff ar bob lefel i ddefnyddio'r Gymraeg. A wrth hynny, wy'n golygu hefyd bod nhw'n defnyddio'r Gymraeg yn fewnol, mewn cyfarfodydd ar wahanol lefelau, neu ymhlith i gilydd yn anffurfiol, ond yn bwysig iawn hefyd pan yn delio gyda'r cyhoedd. A mae gyda ni un aelod o staff llawn amser penodol yn yr adran personel sy'n a chyfrifoldeb dy hi am wneud hynny wedi ni ac ar gyfer trefnu hynny y cyrsiau ar wahanol lefelau ac yn y blaen i helpu'r aelodau o staff. A sut mae'r dysgwyr wedi ymdopi yn ystod y cyfnod clo? Wel, mewn dwy ffordd ni'n teimlo. Mae fel sy'n mwy ohonyn nhw yn niferoedd felly wedi mynd ati i gydio yn y Gymraeg, neu gwellhau Cymraeg. Ers Medi 2000 enghraifft, mae 218 o staff wedi cofrestru ar wahanol lefelau wedi ni, a 239 wedi cwblhau y cwrs croeso i ddechrau felly, a dechrau cael blas arni ddi. A mae hyn yn golygu bod nhw'n medru wneud oherwydd mae fwy o hyblygrwydd gyda nhw. Maen nhw adre falle, neu maen nhw gallu mynd ar-lein yn yr amser maen nhw'n teimlo sydd gyda nhw ar ei dwylo, as dim angen teithio ac yn y blaen. Ond ar y llaw arall wedi ni, mae rhai ohonyn nhw yn dweud bod nhw wedi colli y defnydd felly o'r iaith yn ystod y dydd, neu clywed yr iaith yn y gweithle, sgwrsio'n anffurfiol ac yn y blaen. Ac felly rhyw ddwy ffordd mae wedi gweithio, ond i ni yn falch iawn bod gymaint yn mynd ati i ddysgu'r iaith yn y cyfnod hwn. Gwych. Diolch Peter, mae'n wych bod cymaint o ddysgwyr wedi dysgu Cymraeg gyda chi, a diolch yn fawr a llongyfarchiadau unwaith eto i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. A nawr at wobr Cymraeg yn y teulu yng Ngheredigion Powys Sir Gâr. Gwobr sy'n cael ei dyfarnu i ddysgwyr sydd wedi cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg o fewn y teulu. Ac enillydd y wobr hon eleni yw Charlotte Pew o'r Borth yng Ngheredigion,
Mae hi'n ennill cwrs am ddim a gwerth 520 o docynnau llyfrau Cymraeg. Mae hi'n dilyn cwrs Cymraeg yn y cartref gyda'i tiwtor Zoe Pettinger. Mae ei gŵr a'i phlant 6 a 3 oed hefyd yn dysgu Cymraeg, ac mae Charlotte yn ceisio siarad Cymraeg â nhw a chanu hwya'n gerddi yn y Gymraeg a darllen llyfrau Cymraeg. A'i gobaith hi wrth ddysgu Cymraeg yw gallu sgwrsio'n Gymraeg gyda'i phlant a gyda'i ffrindiau nhw, a hefyd helpu'r plant gyda'i gwaith cartre. Ei dymuniad hi ydy bod yn rôl model da i phlant ac iddyn nhw fod yn falch ohoni. Yn ôl i tiwtor Zoe Pettinger, mae Charlotte wedi dangos cynnydd syfrdanol yn y Gymraeg, ac mae'n gweld fod ei hyder hi wedi cynyddu'n fawr. Mae hi wedi dal ati i ddysgu ar Zoom ers cychwyn y cyfnod clo, ac yn ôl Zoe mae hi'n dysgu am hanes Cymru a hanes yr iaith Gymraeg ac yn anfon linciau at ei chyd ddysgwyr. Mae Zoe'n credu ei bod hi'n llawn heiddi'r wobr a den una'n cytuno. Llongyfarchion Charlotte a dal ati. Den ni'n cynnig gwobr grŵp o flwyddyn yng Ceredigion Powys Sir Gâr i grŵp o ddysgwyr sydd yn defnyddio ac yn hyrwyddo'r Gymraeg. Mae'n dda gen i gyhoeddi'r enillydd eleni, sef Clwb Hwb Maldwyn ym Mhowys, Llongyfarchion. Roedd y clwb yn arfer cyfarfod fel grŵp bychan yn y Dre Newydd, ond ers cychwyn y cyfnod clo, mae hyd at 60 yn cyfarfod ar Zoom. Mae Clwb Hwb yn gyfle i ddysgwyr sgwrsio mewn awyrgylch cwbl anffurfiol a chroesawgar, a chael cwmni siaradwyr Cymraeg rhugl yn y sesiynau hefyd. Mae'r clwb yn agored i ddysgwyr ar bob lefel. Mae nhw'n cyfarfod unwaith y mis ac yn amlach yn y gwyliau. Sgwrsio anffurfiol i'r nod, ac mae pawb yn cefnogi gilydd yn dda. Mae dysgwyr a siaradwyr Cymraeg yn mwynhau ac yn gwerthfawrogi'r clwb. A dyma Sue Evans eto, un o gydlynwyr yn cyrsiau Mhowys, i holi arweinydd y clwb, Mererid Roberts, a rhai o'r dysgwyr sydd yn perthyn i Clwb Hwb Maldwyn. Helo a chroeso Clwb Hwb Maldwyn. Llongyfarchiadau mawr i chi i gyd am ennill gwobr grŵp y flwyddyn. Mererid, gai droi at y ti yn gyntaf. Pam sefydlu Clwb Hwb? Yn syml, oedden ni eisiau rhoi cyfle i bobl ymarfer i Cymraeg a dysgwyr o bob lefel i gwrdd dysgwyr eraill a jyst cael cyfle i siarad. Ie, gwych. A Gareth, sut mae profiad ar Zoom? Wel, mae Zoom yn iawn i gyfarfod, dwi'n meddwl, achos da ni'n byw mewn lleoedd gwahanol, a mae'n hawdd i gyfarfod am awr heb lawr o deithio. Gwych. A Therese, be ydych chi'n hoffi am Clwb Hwb? Dwi'n mwynhau Clwb Hwb yn fawr iawn, achos dwi'n medru gwrando ar bobl eraill yn siarad, ac yn trio siarad fy hun yn hefyd. Dwi'n dal ar lefel mynediad 2, ond mae Clwb Hwb yn rhoi hyder i mi. Mae pawb yn mor glen a ffeind. Da iawn, gwych. Dych chi'n siarad yn dda iawn, Therese. A Megan, sut ydych chi wedi elwa o Clwb Hwb? Dwi ddim yn byw yng Nghymru, yn felly ymuno â'r clwb. Dwi'n gallu siarad gyda pobl o Cymru. Dwi'n cael y cyfle i ymarfer. So dwi'n hapus iawn yn diolch i Mererid. Gwych. A Patricia, beth yw'r peth gorau am Clwb Hwb? Mae Mererid wedi creu man gyfeithgar a chymwysol, lle gallu dysgwyr gysylltu â'i gilydd i ymarfer siarad Cymraeg heb pwysau a gyda llawr y chwerthin. Os da ni'n neud camgymeriadau, mae'n ddangos bod Mererid yn cymryd y bai ei hun. Dwi wedi cyfarfod efo lawr o bobl gwahanol dros Cymru a Loegr, oedi gwahanol hefyd, a dwi'n mwynhau eu cyfarfod nhw bob mis. Hyfryd.
A Barry, sut fasych chi'n disgrifio Clwb Hwb I ddysgwyr eraill sy'n meddwl am ymuno â chi? Wel, mae Clwb Hwb yn cynnig y cyfle I chi ymarfer a chryfhau eich Cymraeg mewn awyrgylch cyfforddus ac anffurfiol hefyd, drwy gymdeithasu efo pobl eraill sy'n dysgu y iaith ledled Cymru. Da ni I gyd yn gyfeillgar a chroesawus iawn ac yn fodlon cefnogi ein gilydd drwy rannu ein profiadau o ddysgu Cymraeg. Felly, pam nad ymunwch chi a ni. Mi fyddwch chi'n siŵr o gael llawer o hwyl ac mi fydd croeso mawr I chi hefyd. A beth mae Clwb Hwb yn ei olygu I chi, Diane? Wel, mae'n gyfle I ymarfer y Cymraeg, y tu allan y dosbarth. Mae hyn yn arbennig o dda yn ystod y gwyliau, pan does na ddim dosbarthiadau. Mae'n gymysg o bobl yn Clwb Hwb, o ddechreuo I bobl sy'n siarad Cymraeg yn rhugl. A da ni'n gweithio mewn grwpiau sy'n cynnwys pobl o lefelau gwahanol. Felly mae'n hyfryd I helpu I gilydd. Wedi cwbl, da ni I gyd wedi dechrau ar y ddechrau, a da ni wastad yn gallu gwella. Gwych. A mae'n wych eich bod chi'n gallu parhau gwrdd ar Zoom a bod cymaint wedi ymuno â chi yn ystod y cyfnod clo. Felly diolch I chi, Clwb Hwb. Dyn ni'n rhoi gwobr arbennig tiwtor y flwyddyn yng Ceredigion Powys Sir Gâr I Sarah Graham o dref y clawdd ym Mhowys. Mae Sarah'n deall dysgwyr i'r dim, gan I bod hi wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn. Mi ddechreuodd hi weithio gyda ni fel tiwtor 4 blynedd yn ôl, ac erbyn hyn mae hi'n dysgu 8 cwrs I 94 ddysgwyr. Mae dysgu Cymraeg fel oedolyn wedi trawsnewid bywyd Sarah, ac mae'n awyddus i'r un peth ddigwydd i'r dysgwyr o dan I gofal. A mae Sarah'n ennill y wobr am I bod hi'n diwtor penigamp, ond yn arbennig a hefyd oherwydd ei chyfraniad i'r maes yn ystod y cyfnod clo. Hi ydy'r rheswm yn bod ni'n cynnal yn gwersi ar Zoom. Mae ganddi hi'r cefndir arbenigol y maes technoleg gwybodaeth a diogelwch seibr, a hi yn fwy na neb a helpodd ni I symud yn gyflym I ddysgu ar Zoom ar gychwyn y pandemig llynedd. Mae hi wedi paratoi deunyddiau hyfforddi ac mae hi wedi rhoi llawer iawn o help I diwtoriaid eraill yn rhanbarthol ac yn genedlaethol. A dyma Sarah yn ei geiriau I hun. Do'n I ddim yn gwybod beth I ddweud wir ar gyfer y fideo yma. Ond wedyn, cofies i'r cyfweliad ges I ar gyfer y swydd yma, a gyfon nhw I fi siwt o'n i'n bwriadu defnyddio technoleg yn yr ystafell ddosbarth. Wel, ar ôl dros 15 mlynedd o weithio yn y maes cyfrifiadurol, dwedais I cyn lleiad y ffosib, achos o'n i'n disgwyl dysgu mewn neuaddau cymunedol heb lawer o gyfleuster a technegol, a dyw cardiau fflach byth yn gadael ti lawr. Sy'n I ond wedi gwybod. Dyna ni nawr, ti'n ni'n agos at flwyddyn o ddysgu o hir bell. Wedi bod tipyn o rollercoaster, o'n i'n dysgu noson y gyhoeddiad, o'n i'n dysgu yn y neuadd gymunedol yn Nhrefydd. A'r prynhawn nesa ar y dydd Mawrth, o'n i'n dysgu dros Zoom I grŵp oedd I fod yn y neuadd gymunedol yn Nhrefydd. Rhaid I fi ddweud diolch yn fawr i'r dysgwyr, achos y ffordd maen nhw wedi ein dilynnu mor ddewr ar ein hantur newydd, heb achwyn, gydag egweddau mor hyblyg. Maen nhw wedi bod yn wych. Ac, o le, mae'r hen yrfa wedi bod yn ddefnyddiol, a dwi'n bles iawn bod fi wedi gallu bod yn rhan o'r ymdrech I helpu'r adran I symud o ddysgu wyneb yn wyneb I ddysgu dros Zoom. Dwi'n gwybod, wel, dyn ni gyd yn gwybod bod y cyfnod yma wedi bod yn heriol iawn I bawb, a fel pob tiwtor arall, dwi'n siŵr
Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at weld dysgwyr wyneb yn wyneb eto. Ond mae ymyl arian i bob cwmwl. Pan dwi'n clywed dysgwyr yn siarad am ba mor hapus ydyn nhw bod ni'n cynnig gwersi fel hyn ar-lein. Achos fydden nhw byth wedi gallu mynychu dosbarth, rhai ohonyn nhw fel arall. Mae'n gwneud popeth arall yn haws i dderbyn, dwi'n meddwl. Eleni, dwi'n dysgu dysgwyr o Gymru a Lloegr wrth gwrs, ond hefyd Sambia, yr Unol Daleithiau, yr Eidal, y Swistir, Gwlad Pwyl. Maen nhw i gyd mor awyddus, ble bynnag maen nhw, mae'n anhygoel. Felly, mae cyn-lleied a phosib wedi troi yn drwy'r amser. Dwi'n siŵr byddwn ni wedi ateb y cwestiwn yn y cyfweliad mewn ffordd wahanol iawn tas ni wedi gwybod. Ond dyna ni. Diolch yn fawr. Ac yma i longyfarch Sera, mae'r prifardd Mererid Hopwood, athro yn Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd ym Mhrifysgol Aberystwyth. Wel, helo Sera, a llongyfarchiadau mawr i ti. Neu falle mwy na llongyfarch, diolch i ti. Diolch o galon i ti. Oherwydd fel un sydd wedi cael ei geni a'i magu yng Nghaerdydd nôl yn y 60au a'r 70au, dwi'n gwybod yn iawn pa mor bwysig yw dysgwyr yr iaith i ni yng Nghymru a cymaint i ni'n dibynnu arnoch chi. A'r tiwtoriaid yn amlwg, llongyfarchiadau gwresog. Dwi'n deall bod ti wedi cael tlws, a mewn dyddiau arferol, so ni'n cyflwyno'r tlws i ti. Mae'n anrhydedd enfawr wir, a diolch yn fawr iawn i chi ac i'r adran, a yn enwedig i'r dysgwyr. Allwn ni beth wneud hyn hebddyn nhw. Ond ie, mae hyn yn anrhydedd enfawr, diolch yn fawr. Wel, a mae'r tlws yn wirioneddol hyfryd. A ti'n gweld fel rhywun sydd wedi dysgu ieithoedd fel oedolion, mae gen i syniad go lew ynglyn â pha mor anodd yw hi i groesi'r bont yna, i oresgyn swildod, lletchwithdod, heb sôn am eirfa a chystrawen, nes bod chi'n cyrraedd yr ochr draw yn weddol fach o'r rhugl a chysurus. Ac oedd hi'n fraint cynllunio englyn i ti Sera. Nid delwedd y bont sydd gen i, mod i'n teimlo bod ti yn fendigeidfran o bont ynghylch beth ti wedi llwyddo i wneud, ond delwedd y drws. A hwnnw'n mynd o fod yn un sydd wedi i gloi, un sy'n lled y pen ar agor, ac o'n i'n teimlo falle mae dyna'r ddelwedd addas yn nyddiau dyrys y clo mawr hwn. Felly fel hyn mae'n mynd, trwy'r sgwrs, trwy wres y gwersi, agoraist ddrws geiriau ein stori, fel bod yr allwedd heddi yn ôl yn ein dwylo ni. Diolch o galon, Sera. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n bleser rwan i gyhoeddi enillydd yn gwobr arbennig ar gyfer dysgwr y flwyddyn yng Ngheredigion Powys Sir Gâr. A'r enillydd ydy Barry Lord o Drefaldwyn, Powys. Mae Barry'n dod o swydd Gaer Hirfryn yn wreiddiol ac mi gafodd o'i ysbrydoli i ddysgu Cymraeg ar ei ymweliad cyntaf ar Eisteddfod Genedlaethol. Mi dderbyniodd o dlws coffa Basil Davies yn 2018 am y marciau uchaf yn yr arholiad sylfaen yng Nghymru. Bellach mae o'n dysgu ar gyrsiau uwch a gloywi. Mae o'n perchen ar siop lyfrau yn Rhefaldwyn ers 2018 ac mae o'n manteisio ar bob cyfle i siarad Cymraeg a'i gwsmeriad. Mae o hefyd yn aelod brwd o glwb darllen Cymraeg yn Rhefaldwyn ac mae o wrth i fodd yn cefnogi dysgwyr eraill. Mae Barry wedi dysgu'r iaith i safon uchel iawn mewn ychydig o amser ac mae o wedi cofleidio pob cyfle i ddefnyddio a mwynhau'r Gymraeg. Dyn ni'n eithriadol o falch ohono fo. Dyma hanes Barry yn ei eiriau ei hun.
Mi ddechreuais i ddysgu Cymraeg 5 mlynedd a hanner yn ôl ar ôl ymweld â phabell y dysgwyr yn ystod Eisteddfod Genedlaethol Maldwyn. Ys hynny, mae y holl brofiad o ddysgu Cymraeg wedi bod yn anhygoel, yn enwedig dros y 10 mis diwetha ar ôl a gyfwng Covid-19 ddechrau. Dwi'n cael fy nysgu gan 3 tiwtor brwdfrydig dros ben, Heddwen Roberts, Mererid Roberts a Rhiannon Sparrow, sydd wedi addasu a gwersi yn llwyddiannus yn mwyn y dysgu yn rhythiol drwy Zoom. Maen nhw i gyd wedi bod yn eithriadol o gefnogol a wedi trefnu y gwersi mewn ffyrdd hyblyg a chreadigol yn mwyn sicrhau bod pawb yn y dosbarth yn medru cymryd rhan mor gyfforddus a phosib. Dros y haf, ar ôl i'r dosbarthiadau ffurfiol ddod i ben, mi drefno nhw weithgareddau cymdeithasol ychwanegol drwy Zoom yn mwyn ein galluogi ni fel dysgwyr i gadw mewn cysylltiad efo'n gilydd a pharhau i wneud cynnydd. Basai'n well gen i ddychwelyd i ddosbarthiadau wyneb yn y dyfodol, dwi wedi sylweddoli bod dysgu drwy Zoom wedi dod â manteision anysgwyl hefyd, gan gynnwys y cyfle i mi gyfarfod a dod i adnabod pobl sy'n dysgu Cymraeg ym mhob rhan o Gymru a thu hwnt sydd wedi bod yn ysbrydoledig. Cyn i mi orffen, mi hoffwn i ddweud pa mor ddiolchgar ydw i i'r tiwtoriaid i gyd am eu cefnogaeth ac am rannu ehangerdd am y iaith. Dwi wedi dod yr un mor angerddol am y iaith sydd wedi fy helpu fi i ddefnyddio iaith gymaint â phosib yn ystod fy mywyd bob dydd, i ddod yn fwy cyfarwydd efo diwylliant Cymru a cherddoriaeth Cymraeg, ac yn olaf a phwysica, dod i adnabod pobl sy'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, dwi erioed wedi siarad yn Saesneg efo nhw. Diolch o galon i chi gyd. Hwyl fawr. Llongyfarchion mawr iawn i chi, Barry, ar eich lwyddiant o ddysgu Cymraeg. Fel dysgwr Cymraeg fy hunan, dwi'n gwybod faint o ymdrech sydd ei angen i ddysgu iaith newydd. Diolch i chi am wneud yr ymdrech honno a diolch i chi am fod mor frwdfrydig i ddysgu Cymraeg. Mae'n bleser arbennig hefyd i glywed eich bod chi'n siarad Cymraeg ar bob cyfle. A diolch am annog ac chefnogi pobl eraill i ddysgu a defnyddio'r Gymraeg. Hoffwn i ddiolch yn arbennig hefyd i'r tiwtoriad sydd wedi eich helpu i ddysgu Cymraeg ar hyd y blynyddoedd. Diolch i chi am eich gwaith ragorol ac i bawb yn y tîm dysgu Cymraeg. Llongyfarchiadau, Barry, diolch yn fawr yn da iawn. Wel, diolch yn fawr, Elizabeth, am eich geiriau caredig. Dwi'n meddwl bod y holl brofiad o ddysgu Cymraeg wedi bod yn anhygoel, ac dwi'n dwlu ar y tlws hefyd sydd yn brydferth efo Englen ar y gwaelod. Hyfryd iawn. Da ni wedi cael gwledd o ddathlu yn y seremoni hon. A hoffwn i ddiolch i bob un o'n dysgwyr a'n tiwtoried yng Ceredigion Powys Sir Gâr, a phob dymuniad da i chi wrth i chi ddal ati i ddysgu dros y flwyddyn nesaf. Llongyfarchion i bawb sydd wedi derbyn gwobrau heddiw, a diolch yn fawr i'n cydweithwyr am ymuno efo fi i ddathlu gyda chi. Hwyl fawr i chi.